lungdam ko toto lai hang. Gen ding zong bel tuamtuam om mah in ah, tua hang a kei personal conviction ci ding hiam, hong lawng deuh maw, tu sung teng kong no cungah tha kong piak nop leh, ka gen nop a pen, ken bel a title bel Pasian gam ci dan a koih zenzen phong in ah, tua tawh kisai pian in thu kong gen ding a. Masa in bel Pasian gam ci pen i theih masak ding na pen, i theih theihsa mah maw, Thuhilhkikna lian 6 a neu 4 pen mah bulphuh masa nuam ing, tua tawh en to leng. I theih mah bangin, Thuhilhkikna lian 6 a neu 4 maw, Mangpau a bel ken hoihsa zaw in ah, tua hang a, a thulu pen Israelte aw, za un, eite Topa Pasian in Topa khat bek hi hi. Tua hi in ah, a nihna Lai Siangtho ka deih ah, Kolose lian 2 neu 19 maw. Tua pen Manglai a hong sim ning in ah, Kolose a lian 2 a neu 9na pen i theih mah bangin, "For in him dwells all the fullness of the Godhead bodily." Ci ciang a pen, ei pau a a lep ding bang hi leng, i Pasian Jesu sungah pen Pasian a hihna a bukim in maw, a dim in om hi ci a. Tua hi in ah, tua tegel, kong pat masak nopna in pen, Pasian gam i cih ciang pen i theih ding a, Pasian pen van le leitung a bawl hi a, en pen zangkhai taka la thei e maw. Tua dan hi in ah, tua hang i theih ding a pen a zenzen bang a ken kong pan nop a pen i Pasian gam, kei lungsim sungah om mahmah pen Pasian gam ci ciang pen amah gam i lut theih nading pen amah dan i pat kul e. Ci ciang a pen tua amah, hih Lai Siangtho ka sim mah bang a, amah pen mihing bang a hong piang in ah, eite hong tan ding a, mawhna pan a hong tan ding a hong pai. Tua kei muhna pen mawhna tan bek ding a hong pai hi lo a, nuntakna hong pia ding a hong pai ci zong ken ka muhna om maw. Bang ci leh pen amah pen hih kei lakdan bang hi leh, kei lakdan bang hi leh pen mihing hihna pen amah sungah za za om. Tua hang pen amah pen mihing ahi hang pen amah ei tawh kipat lohna khat pen man mawhna nei lo. Tua hi ciang a pen amah zong Pasian hihna zong za za, mihing hihna zong za za i theih ding kisam. Khit ciang a pen mihing hihna pan punana ki en thei hiam ci leh pen amah pen zehna khong na tuak maw. Zehna khong na tuak thei, gilkial ahi zongin, natna tuamtuam ahi zongin, amah ei mihing hihna khempeuh amah sungah om in ah, tua pen ei thuak theih khempeuh amah zong na thuak kha ci ni. Tua pen i theih ding a pen Jesu pen eite hong tan ding pek a hong pai hi lo a, nuntakna hong pia ding a zong hong pai ka cih nopna pen, amah pen leitung mite pen aman pen thei mahmah ding ahi ve, zong it lo mahmah ding ahi ve. Tua hi ciang a amah mah hong pai in ah, tua pen hih leitung a pen maw, koi danin i a om sung teng bang a amah i tuakna khempeuh ahi zongin pen, tua pan a pen i hih pen ka mi itten hih khempeuh a zo thei mah diam ci a zong amah lungsim na nei kha ding a ken um e maw. Tua hi ciang a pen hih haksatna khempeuh zong aman zong na phu ding a um in ah, tua hang pen aman pen gualzawhna ngah ci ni, a tom in gen leng gualzawhna ngah in ah, sihna khong zong zo to maw. Aman a cih dan mah bang a i ama sungah pen man gualzawhna hong lak khit ciang a pen ei a ding pen nuntakna kimu thei e, lametna om thei. Tua hi ciang a pen ama, tua tawh kizui in pen tua na hih to ciang a pen ei a ding pen lametna om zaw ci ni, vangam i tung nading pen. Bang ci leh amah mah in leitung gualzo khin ei ciang a, tua pen lametna om thei ci ni. Khit ciangin Tun kong gen nop khat ah pen, example kong piak nop khat ah pen, nungkal a bang, kei bang, nasepna pan vacation ngah maw. Nasepna pan vacation ngah in ah, khit ciangah kei zong hun nei ka hih ciangah pen vak nuam ci ni, tangval khat ahih ciangah zong vak nuam in ah mun tuamtuam hong a pai ci ni. Tua hang pen ka theihna pen hih ei i pen thu-um mite khat hihna tua pen koi dan a pen ei sungah pen Jesu nungtasak ding cih ka muh ka hih ciangah pen kei bang ka omna na bang, zingsang ka thoh ma thu ma ngen maw, devotion khawng hih, tua dan a hihna, tua khit ciangah lawm le gualte zong, tua ka paina bang, Tulsa zong pai kha in ah, tua zong bawlung tournament khawng na om e. Tua hang pen ka omna pen kei pen, wan cing ia, ken pen kei minthanna hi lo a pen, kei gamtatna pen Pasian minthanna ding ahi a ken mu ka hih ciangah pen lawm le gualte hi zongin zong, ka dan cing a zan khawng ciang ci mai ni, vak ding khawng hi zongin a tuamtuam khawng a hong sam om e. Khit ciangah tangval khat hihna zong nungakte khawng zong hopih zong om ci ni. Tua hang pen ken pen kei Pasian ka neihna le ka theihna pen ken khahsuah sawm lo in ah, tua dan khawng pen ken pen tua tawh kipel sawm lo e. Bang ci le pen kei le kei ka et ciangah pen a zen bang hi leng pen ken pen a min siasak ding kan hong neipa Pasian hi zaw in ah, kei hih theihna hi lo a ciam maw. Tua pen ken pen ka theih ciangah tua na zehna zong pah sam kei in ah, tua dan khawng ciang pen kei le kei zong kisiat kik in ah, Topa hih nang pen ka nasepna ka hihna khempeuh ah lawm le gual bekbek ahi zongin ka nasepna khawng zongin nangmah minthanna ding ahi theihna ding ci-in ah pen tua na kei le kei zong i kikhem kik ci ni, tua na zehna pan maw ci mai ni. Tua na hi tua ciang pen tawm khat zong Pasian in zong i hong ompihna mu toto in ah, i koran cing a lawm le gualte bang kei bang ka tun bang ka kihopih ahi zongin lawm le gual ka neihte bang tua dan mah a lungsim Pasian koran cing a tu ciang dong mah maw, hong it toto lawm khawng dong mu toto ci dan e, tua dan lampi hong koih toto in ah, tua zong i kei ei kiang ei tung pan a kipan a maw, Pasian i minthangna pen ei tua na mukhia toto thei maw. Tua na ka muh ciang zong kei zong tha zong dim semsem in ah, tua na ka paina hi zongin hih na pen kei ka hih pen kei minthangna ding hi lo zaw in ah hong bawlpa Pasian minthanna ding hihna cih tua pen ka theih ciangah pen tua dan a omdan zong siam ta cing ia, omdan zong, mi mai zongin lawm le gual zongin Pasian i muhna zongin i om siam nading zong na mu toto kha ci ni. Tua zong check khat hong pen nuam in ah, khit ciangah Pasian gam pen kei deihna pi pen kong gen nuam pa pen, en pen Pasian gam pen i nute pate khawng ahi kei a le i sanggam u le naute khawngin pen Jesu na thei leh ei zong vantung gam hong tung ding kisa e. Ei bang leitungah ut banga om a, lawm le gual kima omte banga om a maw, i vantung gam hong kimu ding kisa thei kha e. Tua hang pen vantung gam i tung theih nading pen lampi om a, tua lampi i zuih zawh kei le pen vantung gam pen ei muh theih ding nam hi lo. Ci taktak leng pen leitung a zo mahmah, koran cing ia, i zu le sa khawng hi zongin, bangno in a kizawh loh khat hi zongin, lawm le gual addiction khat namnam ahi zongin pen, tua leitungah om pen na zawh kei le pen vantung gam pen nang gam ding kici thei lo e. A thu in maw, kici thei lo na bang ci le pen tua khempeuh hamsa mah inteh, tua hanga Jesu ci mah bangin zong haksatna khawng na tuak uh ciang pen, i temptation khawng ahi zongin na tuak uh ciang pen nang i zawh lo ding pen hong koih kei hi ci dan mah bangin zong, tua pen Jesu mahmah in zong leitung hong pai a, aman pen gualzawhna hong lakkhiat khit ahih ciangah pen ama maipha i mu nop ahih kei leh na khat peuhpeuh haksatna i tuak ciangin tuate pen i zawh nop a le pen thu ngen a Jesu kiangah ap leng pen, amah zuan leng pen, aman pen gel ding in ah gualzawhna hong pia ding cih zong maw, khangnote tungah hong tha hong pia sawnsawn nuam lai ing. Khit ciangah i theih dingah pen na khempeuh pen hamsa ci, hamsa ngiat hi in ah, tua hang pen i gualzawh theih nading pen thungetna tawh, tua le i lam thungetna tawh i panpih a, Pasian deihna bangci i zong masa ding zong, tu laitak khangno i hihna tawh zong leitung zong sia mahmah ta ci ni. Tua teng tawh i theih ciangah zong pen Pasian maipha zong den a, thungetna mah tawh i pan le pen gualzawhna kingah ding cih zong um in ah, tua pen i theih tawntung dingah Pasian pen i a ding hoih a hong gelpih den a, a sia pen amah kiang pan pai ngei lo ahih manin, khangnote zong bangbang hihna, mailam ah zong na hun dingte zongin Tua na thapiakna le gen thei bangin hih teng gen gawp hi ngei leh Topa'n thupha pia sak ta hen.